Kalau kita lagi, kita mulai tahu dialog. Waktu tapi mau kita disebut mawar. Tahu apa bilang? Orang ini story di uang. Sekarang mata kamu rumah. Oh DJ, orang ada media itu.
Pues afuera, eso es piloto. Así cabrón. Wey, Mai. Oía. Con tan bueno no vamos a ver la llamada.
aku fae kumai olah ya. Sai taha ka pau tike whao ko mai ki moa pe ko ne os pe ko ai tau olunga whamei te ulua ki ko ne atai au tau whanga ka tau hoko atu o whai te ri ai ko isu tuku ha mohu mai ko polokalama koe ai ako lolotonga e ke i tūma upe o whepe ha ngahi wa i taimi ai e ngahi whamei te ai ako lolotonga o whainga maari e pea ke mohu mai i koristu tuku, ka maha ngahi ako anga kehe, moha kau maha whana, te mohu toko ni mai, te mohu whiwhai, ha whakame i te, o whainga maari e pea. DJ, tā mai pia tau i whaisena,
e taimini ko ora bege mo le ati e tapagi whakatonga o tonga mea mai e mista ka mai ka o whaafi o ku whaafi ki mo tolu kana o ka mea mai ko na wahi mea ka ka mo whamore more o ki paspasi mai ka o whaafi ka ko taimi koe e mea mai ai whaafalangi langi tau toi whai be mea tatau tau ki paspasi pa tau tue tue Malo be a fitau lalo. O e ki kana be mai falang lagi. O ka toa. Tau fi ai e ha. Pasi mai ai minista ama ai hau misiona musila pa kau fafonga tiga o tau fonga fe ke nau kau mai palo lahi tai mini o tau kari bege tok me mai ai fa falang lang o ka toanga e ki lupe pau tuita tayone Dai me mai ai fa falang langi tau toi pas kiai hili tau pas pasim tau hokat ke fasi o tu itonga ka hili e fasi fa fonua ka kamata ia e tau polo kalama e hoatani fa fe tatai ki five kau o sia siwe siliana e fa tau lot Pamana tua tu pego tau ngai ka tua nga mahuinga be ke tau mana tui ai fas wa fonua ke tau hi vai ko fas o tau fonua i he kamata mo ene whakaosi mo tolu ko tau benga i koristutoku ka munga hi tau longa a ta be ke mo fetu tak mai ke lava ke komi biha whaenga maari Dala vai o whakahoko mo ngā hitau o lunga. Mo tolu ko mo mea mai, mau tari loto maa whana ki mo tolu. Malo e tari e whakawhi ko whai. Te tōngi ngila ka maa hai ako lolo tonga. Ka maa e pure ako. Ka maa e kaunga aue. Sim,
ke no ko me we da wai ti na so se ku pai ba do me a ja o na ya o ya ki a o me ma ka o fa ki ia ko tau tiwa fa fonua o frauk pai kita dong hiwai pe kita mi gui kona ia ka toanga hon oi kai hange ko mea na ku frahau ko atu tau talang o fua pe shot yang beba sweet tau toki hiwa pe tau faswa fonua ke hilia ka toanga kita mi tau ulama ke lawe atu oi falangi o ya o kone mea mai age ko kone na fai atu o gi tue mai tai me a hi fai tai ne go no me anga como gi pas mai palong wa fai ange ari ulalo a ho eki ana me mai tau ka toanga ai dia ko si tue mai ko tu ke ola tue mai Toi ai. Tue. Malo pito. Oh, tu tá só falando lá do real. Fai ngamarien. O tai pege tau kamata. Tapa moe. Afio. Atua mafi. Tome he tau kakapa. Tamo e marulo a o hiku sila. Koe fungani o universo. Tapo atu fa falang eki salote lupe pau tuita taione. Tapo atu lado tu funga. Tapo moe ek minister kama kau bong fa moli 40 km tare kita kama kau walot tapatu kau tare kita kama kau ngau ko tobe oi prianga sea kau taha ma tua mo fanau tapa mo priako oi ap ko feria toa kama fitungi ngila Pamai tau fua tau manawa. Ai sola pamai vulangi. O tau te fua he vuangani. Ai talangata hei ati au whai atu. Ki e sala o vea. Pamai vai o kolofia. Ki ongo whanua monga. Kai puke ai whainga maari eni. Ki talango fua. Ki hoku whikau. Ki moe atu he whakataula maa. Teria nai ai harea e toki tua pe toki waha. Ka teke tua i kiama tai alo mua. O tonu e rea. Kua mea i kakala hingoa. Kai lao ai moko hula. Tuke mua ke whakato atu. Whakahoko atu e tau polo kalama. Kore ke tataiki whaifkau ke ne mea mai. O whai e lot whatāpui. Ai hoa ilo o aho. Kore atu ke a punake. Kene fasi mai e kainanga o e iki o tau kore ke tatai whaifkau sione tonga tua kene whahoko halo tumba ki tau toa. Ke tau lotu e o tua mafi
Ko koe ai tui o ngāhi tui. Pea koe eiki koe o ngāhi eiki. Whakapetai pea toi whakapetai ho mauroto. Koe uhihe koe whakarewerewa ai a pion. Tala noa pe ai punake. Oku ia ātonai pe ho mau ngāhi matawai. Whakapetai ai ho mauroto he houa whakakoroan. Koe uhihe koe rangi mamao. Ai whare o haa mohe ofo. Whakaora meri e ai. Ai api ko where ai toa. Houa whakakoroa kia tek mautoru. Ko mauro nuku mai ki e api ko where ai toa. Ke whamahino. Na hake mai ai kau misnare pia moe lotu. Kai turi mui mai ai ai ako. Koia e makatuunga o e wahe whonua. Koia e makatuunga o e nofo ku mau whai. He koko e pe sihova ai amanaki anga o haa karistiani. O ku tāmai he punake. O ku ika i te mau whara ki a poto ha tangata. He o ku ia atonai pe ho mau ngahi matawai. Ko e kāwe ni au e senturiu au e lotu. Ko mau kai maari e ai he ahon. He ku taramai pe he kawe ngai au e mahina. Ko e otua motonga. Merino bea kawatai na tai ngata e mau nopo ku pai. Bea ka pau o ku kawatai na e mau whanonga o ku pai. Ka ko e kamata angai au e ako. Ko e apa sia ki e siova. Bea afe bea me he kovi. Ko iro ia e rerei. Ahoi ana ere ai a e tohi. Ke taramai ke teki mautolu ai huero mama. Ko e hui ko e kamata anga ia. Whawhetai bea toi whawhetai ai ho mauroto i he hoa whakakoroan. Rau maari e rerei bea e tahai ne whakaape whakarangirangi. Eik minista bea moe kau wholau bea mei tonga. Whai whakau pure bea moe e kōwana. Ha whakaorunga o tonga. Pure ako pia mo ene kau whaiak. Koristutu pia mo ako lolo tonga. Ko lo nuku ai wahe whonua. Ko e wii ko e mahuinga e ka ua furmani ma e ako. He ko e langi mama. Na e whai ahono ngā ue. Na e whai ahono tuki tuki. Whakawhet kai ho mauroto. Ko e wii ko mau au sia e aho whakakoroani. E kāpuak mai. Kāpuak i mai e si ngai popongai pāmiri ko toa peo e vai ponua. Ko e uhi ko e teke pia mo pao toloaki. Ai mahu inga e a koi ho mau vai ponua. Kāpuak whataha mai pia mo e po. Whaapi wharangangi o e ho. Ek minista pia mo e kau whrau pia me tonga. Kāpuak whataha mai pia mo e whai kau pure. Kau whai kau ko toa pia pehege he vai ponua. Koroa e kua tuku i ho mau hao. Eki ku mau whamoni he hoa. O kui kai pia iai hakoroa ia i ho mau au pini ma. Ka e whawhetai he koe o tuatu maari e pia e a piona. Koi a ku mau tangi kai he pononga ku mau whai. Ka ko koe pia e whararanga. Aho pia mo e pō ku mau kore pia mau tautapa. Koe niu ko ke whakateunga ki mau tolo e ahoni. Whaki mai e koroa. Uhi ko e ngawha whatongia na e wahea maki mautoro. Ka buaki mai ai hoa. O tua, maulot peo kore ki o awhio. Ai ngahi ofa kua tuku. Ka iro pia me ai e whaafi whakarangangi. Pia mau mama koto ai he koe kainanga ia e ponua. Pe tongia ki haiwi. Pia moha fufunga ka buaki. Kai lawa o ikuna. Ai whakataha angani, ai whewhi angani. Pia moe ngahi whatongi au hanga pia mei mua. Karais koe alo ngā ko mau whamui. Amen. O māloge tanai koe kau, lot whaftai, whatani. Ta hoko atu, kerea, whakisi, hoa iloni, whafonga atu ia. Ito kong kisea, kau taha, mātua, wakoe whanau. Filimone, kalu,
Kore beke u whanga atu e mwaki o e tala whakatapu kamata ki e tau katoa ngai aho koini. Ka kore ke whanga atu he tala malu e whanua ka umamu e lotu. Ka ata beke he motua, tua koini. E whako e whatongia ku o mai koloa ku omi e api ko where ai toa. Ko uhi ko e whatongia. Lea whakawhisi o e whiawhi koini. Kau tui pe e ki whakarangang. U ka kato e mau whia, ka kato mo e mau amanaki. Iho o riulalo ka ke mea mai, ke whakalangilangi iange a ki katoanga si mo vai koini. O ku mau whia, i he ako loto ngā ka mai api, ko where ai toa. Ko ia ku toi ku o toa mui hakau. Pea ko ki te whakawhanua mo unga mai e hala whanonga, ke whai ai whanonga ki he siuperi koula e korisini. Pau kai ke tau ilo, pe ko hai e iai, pe ko hai e kai iai. Ko e whakawhetai pe ahoni, ko e rea aho koeni, ko e whakawhetai pe, mo e whakamalo, malo si o mau loto toa, ka mau mea mai, ko e ui pe ke whakakoloa mo whakalangilangi iange ai katoanga o e Iako Malunga o Hapai High School kau mai apiko where ai toa kau mai si ono kau to uako mo i kai paionia te heke ki nau tolu ko toa pēna tā uaf o eik hamata pūre mo tolu ko toa pē kainga apai whamalo lahi atu ko e ui ko tā uau si ai aho whakakoloa koeni whamalo atu e whiawhini ko e ui pē ko mo tolu ko whieta ko ui pe ko e taitari o e hoa ilo e whiawhi koeni. Ko e wahenga ni ai motuani ko whamalo la he tate ki motolu. Motolu me he wahe motu na mou kakao mai. Mo motolu ko toa pe ko whai e whakawhetaa ko e ui. Ko e katongia o e aho koeni mo hono ngā mahu inga. Ko ia e ki lea whahau ko atu ko ui pe ko lahenga i polo kalama e whiawhi koeni. Le rewa whahawaka au tau atu. Pamalola ke konsea kau taha ai matua kau whaiango rea whawhisi o e whatani o e tau polo kalama o pohoko o i ko e keke o e sipeli siriwa o tau whangongo pe ke kau whaiango ke nau maamai ka te whao patupe aho no hoko e ai pe ai ki pasi e ai he kauifi, ya kahiria, tau tuk whai e kore, ki e māta moa, ki e whalangangi, ki te whakoloa, ki e ki ke i ano tutu. Pe osi ono tutu te tau hiwa, pe osi koe tau hiwa e happy birthday, pa te tau lau, ai tau koe, o Hapai High School. Tau lau pe mo pas, lau pe ke to ta, ua mo pas, tau alu pe ke au ke hoa lima, pa tau tue mai ai, to tonga ko ia, o ke whakato, ai whatongia ki hono tuwha, o tau ke kawanga e tau ki hoko, tau whakangongo pe he, ki he, kure ako lolo tonga, kamoi taimi, kamatai, ai o wau mo whakato, oi keke o aho. Tau mai be ki che ki fasi. Ke tau i tari ai. Mari. Isa
Stand by
ini Solo. Iyo, padahal waya ai kami di kofai kau itu, kau kayak geos.
Mari tamayo iki solo. Iyo, ufano au ke hiwa re o au kwai mai mai. Kamu mari be omo kau mai. Age be hala ele o. Ari ko situ ke hiwa. Mari solo. Tama yo iki koe. Mari. Ngau ya ngai. Niki kau ni. Ngai style. Fast. Ono style. Wow, mai vai Europe. Fast, oi, okay. Kau fanau, foto mayangi. Oi, fikoi, kamata be. Ima ina si bebe. Vai kumea, vai mafua. Kami behe yao. Obikai mo ato ifi. Dito la casa. Vai ifi api mo fere ato.
Pagi pagi. Mau tu. Egi ministau ya ko. Tahu mesti apa dia tahu panau. Apa betul apa mesti apa dia tahu panau. Malah que prepare uang itu kayak ini mau nggak sih itu kayak ini Malolah ya ke Faifi, time ini, aku wange, Fai ngamari, Fai hafga hemata mu atu, falangi ya ho, fa kolo angi mua, keke, wani matau, kaya ko anga sisi mu bai, kako mau mafu. Ini tahu tadi minta tahu kita fakato falangi lagi fakato fatomia keke ya kalawai ya wifi yang dia tahu hiva kato mo wifi matanga happy birthday kahili hiva happy birthday ya time ini utonga ya maya egi falangi lagi fafetai ya fi tolalo fai lave munduai ya ko ngani ka to anga siupe siliwa ka kingalo ya helo to obutongi loa e mana to to wa kondi kama aka golisto to o me mai ahine lagi pas kalau main dia iyo wifi
Io, prima la tua. Prima avevo segno che fai. Arie. Prima la tua. Kali ini. FKI Olakon. Sai, kau tinggi lau mai tahu ya pangan, lau ke mau pas, beta ke wani ma, lau ke toto, tinggi, kemana? Kalau ayat, orang kata ayat apa? Dia kau kumpul. Kau kata dia kalau aku makan tu dia, kita semua ayo mau kita mau. Kalau apa dia mau? Kita mau. Kalau ayat, apa lagi? Tadi. Dia mata mua saya tu itu. Tapi tahu hokat wai. Yehiko ai from lima. From alat fala ko dia maya. Wahi no fala. Ike mai tahu hiko. Berfai hiko berfai maya kai mata poto. Kau ni lagu yang kiolu apa itu hapoi. Dan fai tahu dia utaka, penuh tapi boli kai fuhala. Kalau ayat tu, fai, lalu fopiola we fas lagi fi nelola, we fas wadiba. Fama lola ya. Kahili, ahiko ai fom lima. Pada tahu kau ini ulaki oleh aho. Ofa ia puriako oleh high school. Tapi puriako malolo oleh hapai high school. Lili loni fangko kahili ahiko mo famite ai fom lima. Pada tahu kau tu ini ulaki. Fao koia, puriako oleh wau high school.
e tai mini o mau ai fo mutima i lo to malai ke kamata ta malai ta ngahi wa me te o ko ya ko lagi ya ta mai ki ta me mama ngano rotu aka amo me ate pai u mai ko mata na ki ko ata ta pe Aye palau Ke whamalo ki a Sihova, ai mea kotoa pe o kumawawa, manawa. Io whawhetai, ko lea e tohi, e ap ko whele e toa. Isa, ko tawhe atu, ai to wako, e uongo fulmani ma mehe apini. Ki ngā Yako University, he ngā whanua muri, pia ko nau whoki mai, o aonga he whanua tupou moho eiki. Pea langa hake, ai nofo ai ngahi loto whare o haapai kotoa, io,
Ko langi mama o ia ai fa ikuonga me he kuo hili. Pea ke ai otua ai langi. Ie mai mo aola aha mo ofo. Tap mo ala maite o kune afio he tau kakapa. Tap mo ek fa falanglangi o katoanga si upel siliva. O ako maulunga hapai ka koe tumutumu. O ap ko fanga siale. Mo ap ko tolu afe. Ai nai fuafuata ye uho. Ai fale mamani. Tahine ko ek salo te lupe pau. Salama asina. Purea vahine arii o hau tuita tayone. We, ko tamua tonu ai mauki katoangani. Pea pata e lo fue kotoa o ap ko fele ai toa. He ko tau ho maulangi. Pe ange mai, na elava ke mau fusi foi fetu o langi. Pe tuku fo moi umata. Ke whakaha ki e mau fia. Mo e mau honga ia ho afe i taulalo. Ke whakalekesi ai tau e uongo fulma anima o ako angan. Tapke iko wana e wafonua hapai. My deepest respect to Your Excellency Mr. Sinclair, High Commissioner of New Zealand, and representative of the Ambassador of Australia, Mr. Finlay. Tapke ek minister leo e pot ngawe ako, mo ako ngawe, wakama meiliku. Pea ko kole, ke ufaka malu atu mua, e tala whakatapu, ko kamata ke akato angani. Kaya ta mua mo ki fina mo tuani. Ai fainga mo marieni. Ke ulafo atu he. Iyo he paenga tupua o yako akademika o mai mo ako ai fai kuonga. Tulawat mo kau helo o fele ai toa. Mo kau holo mua ko toa pe i e fare maman. Kai ata pe mua ke ufafonga atu ai fatong ya lean. Ek fa ka falanglangi. Ko ki fina motuani. Ko fana utama ha to kai motongo leleka. Ta kai fala ki tongo leleka. Hik fonua ki helolo halai valu. E fake tak ya pot ngawe ako mo ak ngawe. Ka koe mafu ok tupe ai hapain. Tupe mua ke fai aki ka siri. Ke anga fononga mai. E ap ko fere ai toa. Tawe honga fulma anima. Ai whakahapu whatongia e ki whina motuani i e apini. Tau e hongo fulma ua na e hoko e apu ko where ai toa. Ko e apu no foanga ki a te au mau ki whamiri. Where ai toa hoko ofa atu. Honga ho om whainga maali e ke winasi ai. Ako ngawe he lakanga whaka HOT. Ako ngawe he lakanga senior lecturer. Ako ngawe he lakanga whaka tiutala fefine. Ako ngawe he lakanga whaka tokon pule. Ako ngawe he lakanga whaka pule ako. Whaka taha. Mo kau pule ako e toko hiva. E pule ako whaka toa. E toko hongo furu. Fia e fei loaki, mo kau ngā whai ako. Na whakahoko mate aki, ano ngā wei mai ai apini. O au mai ke tau, uongo furu mani mā. Lahe ngai manat melie. Iae ngai manat melie o wha fia. Iae ngai manat melie o toi maalie. Iae ngai manat melie o ki ai peho no whakaori. Kai ose ahoni, mo kato angani, e kai ose no whakalau,
ai manat melie mai ke ap ko fere ai toa. Whawhetai ke o tua e tau kakapa. Iyo, he ene kei al ofa, kua whai ma ai katoa ngani. Pea kua ne toloi mo whe unu e ngahi whai ngata. Ka ne whakatofu ai ala wholau. Pea kua langi maari ai aho. Mo whakaholosi o anga no polo karama. Lau maari e lelei ai eik whawhalangilangi o katoa ngā. Pea mo e hou eik whakawhe he a koe. Koe ahoni, koe aho peia e vale ia tama. He koe aho o e tama tu he whae. Pea koe koloa ia o e kato angani whawharanglangi. Wha mole mole pe mua tahine. Kai tupe mua ke uhe ake e whawhetai. He aho koe, he kuo oso. Pea kuo tawa ai ap ko whele ai toa. Isa, si itu ai fuhe ilala, ko hua tatau hono hingoa. O ata he fohe loa, lau kau ke whakalake pa, ue, ke tue, ai tele kanga, whetu uto o turika venga, e lupe pau, te uhiwe wape, he kua ke tauele ki a kita, ka ke fua ke ta ewa fia, ki mui fonua ke oksia, ulu kau lupe, koe moonia, he koe fungania e vikia, kei tu koe whetu ngingila. Taha kai awhe i polinsia, mo oni ai fui kou la. A ena kua puna, whakatuputupulangi piane tu la. O whakakaloa ai ki taua, he moto o tui ha mo unga. Eik whawhalanglangi. Koe aho nia, o mo oni ai lea ai hiwa na tautok whanongoa. Whele ai toa, can't help it but falling in love with you tu au fatu. Ahoni ko maupata ila tu. Pea ko mauhaka helang ko tau. He kua ola melie ai mai mo whakaola mama ha mo he ofo. Tatau nai mo ha e fia e ka wako tutuku o api akoni ho mea mai. He kua whakaholo si o anga ai na moa tangata ai mai moan. Kua ola, pea kua ase ono kalofi a mahe vava. Koe whakawheta ia, o kwhai at whawhalanglangi koe uhi koe katoanga kua tau wheian. Pea whakamole mole na kua usani tungua, pe kua whai hatalai hanga mai. Ka koe loto pe ia kua whonu he whakawheta. Pea nā taku koe tala a whinesi i kai mavivi. Ka kumoni ai tala, ai kai vai o pola taane, ai sake ni utoni. Na kuo ngari mamao haatani ya vakai. Kana te tu kita he uma kakai lalahi. Iyo koe kau mau iloa na nau teke ai fonua. Pea na nau esimai ai mama me ilolo fonua. Pea koe ahoni kuo ola i maananga ai kalofiama ko ya. Iyo koe mai moa eni ai kau mau iloa kuo tau tai mari ai he ngahi ahoni. Ure ako, mo koris lolotonga, koris tutuku, malo e lotolahi, malo e lototoa, mo mate ak fatongia, ke pole ai hau o tonga. Your Excellency, Mr. Sinclair, High Commissioner of New Zealand and representative of Australian Ambassador, I wish to express our sincere gratitude for your presence with us today, and we deeply appreciate the continued support and commitment that the New Zealand and Australia government has shown towards our school and the education of our students. We also look forward to exploring scholarship opportunities, particularly as we celebrate the 25th Silver Jubilee of Hapai High School. It would be a great honor for our school ducks this year, as well as future outstanding students, to benefit from such opportunities. Malo Aupito for the scholarship you are going to bestow upon Hapai High School for this year. Hapai, ko tau whare mama eni, nai whakotu,
ke malu mohawa e tau whanau, ki mua pe nau toku mawahe atu ke otu murina. O ko tala monu atu, ta hine whawharanglangi, koe uhi koe toenga o e au katoa ngani. Ta wange, ke whakapulupulu ai pe ai feitu una, e ki, pea ke taka au fiatu, o whakamalu ai feitu una, lolotonga, ho o mea i e foi one, ka koho whanua o whaanga. Pure ako, ka whai ako, whetu ngingila o te whelenite mo e ako lolotonga, tala monu atu, ma aloho no malatua mai e ki fine motuani, ke katoa ngani. Pea pehe ke toenga e kau whaafi kotoa, tala monu atu pea moe lotu, ta wange ke pehe ai pe e tau ka whataha, ai molu malu mo e fia, o e katoa ngani, leveleva e whakahohaa tua o whaatu. Ko maaloha e atu, ke pure ako, lolotoa whanga au. Ko whunga e rea whikaula ki, hangeha whakatau au, ko kiato ngaholo, alere i matange alo paki o e aho. Tau hoko atu ke me tu paki o tau whanau, nau i loto malae, i he taimini.
taimini te nau o katu ke towako o e paionia o katu nau taolunga e taimini e kahili ia patahoko ke Palestini o konstitutuko maari whalau ke ne whae a rea whikaua. Whapare maori ko hiri bea e taolunga koine e paionia tuange ia mai pureako o yongo korisi tawhaka mo pirorevu e tuku mo whaila na ngai whatongia. Malo abitu. Kokole, ke whamamalo te ngai tala whatapu katoake ne kamata ake atolo kalamani. Ka tau me whine motua tuani, ke whahoka te ki whatongia nou koeni. Ko taolunga koeni o pamanaki ke whahoko. Ko whawhonga i atuia, ai kau paionia, o iako maulunga hapai. Ko wiloa ko tau wako paionia hai. Nau kamata i he holo tolu a whei tongo leleka, aki ai whomuani e whapofua ke whanawako e walu futuku. Mwe puleako, mwe kaupaiako e tokono. Neongo ko mama o ato e puleako, ka ok mau kau whataha heni, mwe ongo whaiako, ko vai maali tau ataina, Pemo Elisabeti, lolo mana ia whe ao. Nei toki humai ho mau whakatoko lahi, i he wafe maua, ko mau whomu wā ia, aia ko hiki mai eni, ki he apini, o mau whanonga ai ki he tau wafe mauno. Ko tau osi ia, ai tau paionia, pia mihe high schoolu. I he tau ko eni, i he tau ko ia, nei tō ai ho mau tāpuaki, me loto tātau, me tui ni ma a hingoa whetu ngingila o otu wheleni te. Koe kakala ia e matapule lahi tangata, pia toi whakawhia whia whoki, koe toi hokope e maupule ako, he paionia ana lupe voi, ko maupule ako i he taimi ko ia. O ku mau whia pe ke whakahoko, ai whakameiteni, he koe hala whanonga ki e siupeli ko ula o tai amanekina. Pe te maua uki ai, he ok lahi hono ngahi haa hono ngahi whaingataa. Koe whoakini ok whakamanatu ai, ai pule ako. Ana lupe voi. Kone pekia, kauki ai peo na whawhawhonga. O kau whakataha i he lolo tongani. Tāna ki atu ki ai, mai me mipa paionia toko ua. Kona pekia, ko wikilifi langa kali ta moeanga, pia mo osayasi finau. Hangepe ko ia nei whahauka e pule ako lolotonga ne awhi. Ko e taolunga ko e ni. Ok whaaki ia ki ako lolotonga. Ki ono whakapaanga. O whakauhila fo ou. Ai holo ai ako anga. Pia moa ngahi whatongi a kehe ai ako lolotonga. O ki ai o mau kau paionia. O ki kai ke mau kau whakataha i e ahoni. Ka ok nau mo ilelei pe, ok nau kau whataha mai pe i he ope, i he laivi, pia me he ngahi o tumuli. Ko nau lotoku i heni, pia ku nau ofalahi mai ki ako lolotonga, me toenga ko listutuku. Ko kotoa e mau ki ofa, ne kukukuku mai, me toluafe, me whanga ko paluki. Pia me uraki whetungi ngila o tweleni te, o whenga ia me paanga e tahamano. Ko le atu ki e TJ, ke kātaki o tāmai, ai whastaolunga. Malo. Io, whawako whikaura ki ena. Whawako o toloa ki e matangahu, o whene maa wāpa me toloa ke. O te te rea kum whaloloa. Tai mara se kone whitu e toloa kone.
Iyo, maom do budako. Ketitolahi kepinen kumalakaya pihak.
Tuan di mana tak di mana tu aku kau ini. Ini, suki. Pamalo ke priago. Yang polisi dia kata mai. Kata masih mai. Aku kerja tua. Yang bukan tamasi. Panggil rumah ngari tangata. Tuhi. Wal mai. Kau berdoa. Kata tua. Kau mau iman. Baik. Putih, oh kok naik tapi ini, wah itu Iyo, mama lo layak gue, berjago kamas, kalau aku, kalau mau polisi, kau faham, kau berlebu, takon mai, lagi oleh aku. Tapi di dalam aku lagi, tahu lu mau maafan lah, kau cita lagi, tu gue ke faham semua, ke faham waktu. Halo, kabure.
whalangilangi moe eiki o whai. O tui umei te pēa lo to tau. Kātoanga o kau whai e wātāni. E o karawa ia ai Hili bea whasi koe ni. Tau hoko atoi me ke lea ai Palestini. Polistutu hunga ali whanau, whanau koe pe ai nau tau. Ore wa ke wanga whenga mani gani ma mai whae gani whakato atu se nau whanongia. O whanua atu kai. Whamoe atu kai. Whakahokate ki patongia koe ni. Age kungani. Kai tokanga. Ai ki foi pakamotu koe ni ati ako. Kono tu aki. Koe patongia batahi pa walangali. Koe kono tu anga. Koe whala o kumi. Anga ki kuatanga. Pea kuiki aki tonga fatfa. Malo wakapaimani. Malo pito, whakato mai, whatongia. Pau peke tai mo lo mekina he manatu. DJ tai mai whasi koe ni.
kampung pemilik Allah semua be jadi. Malo. Yo. Tapi dia orang luar, orang ke persegi bersuku, maklum, orang kata dia mana tahu bersuku, orang dulu mau. Porque o quarto trabalhar por o senhor aqui até o porque toca casa só também ele que te faz kalau loa dapat tu que a tua a fio da um tolotoma agora ao dia ia que fono ao tau fai dapat tu faz falar lagi dapat tu kau taklok wah kalau lo atom Tagad tapos dia style permawe que kau sio kau tere kita kau pure ako farawak batu ta farau solo kamu bulan tahu ye malah o pere to a ata mo mo tuan que pai to aqui rea batu tu fuma ulo tu que belahia ahon mana udah waktu ini proklama oleh mutuan nanti udah mai ayah ngai aufang ayah fam ni mau nanti ayah kita ayah jadi uhi loe mau loloa ini ayah fam fam lagi ahon koi luak yo ini ayah papa loa tu ya kau Palestin Kalau kau konstitusi kuota apa? Presiden konstitusi lagi. Kau kalau mau tuat tahan kau presiden, kalau kau mau tuat tahan kau konstitusi, dan yang lain dia lagi tukunga. Kau si mau tuat kau baik-baik. Ya kau kamat ke tahu toh luwe ya. Ya yang lain baik-baik. Mau orang baik kau konstitusi. Kau batu, mau ke hiki. Ya Oyai, promo kalama. Oyai ki mutu bale. Vai kau goli. Kau ki di palasa polisi. Ya, ko lawa kakato. Ane bego ya mau omong dah Yahudi. Ane ye na ki waki mai tahu uat tol fa ni. Kau ki mahira bele tol fa. Kau ya. Depa ye lagi, foto ngalo na wifi, foto ngalo ngai bale de ke, ngai lori mamau ke ya, me watan. Bena fe kau ke mai mo ha bale de, ke he ka pe fa wifi mo ne ka wifi, mo me wifi, bena ule pro ite, ye ngai pro kala mo fe pa pure ako. Ape ye fa wifi, ape ye poliso do mo ka wifi. Oki motu galera gola bu tahu mai gola ni hina koe. Koe me au faia o fokia te konstitutu. Neo mai mau sisi, te neo mai mau iki. O moana ke momoi. O so mau ngata ngape. Mo kamata tienga. Ako ke mo ia mai ifi ba mo na kana wako. O kana wifi. O mai ki trailer, e te mo mai ia. Ki trailer ko so pa proklamai. Alu BPS ki he, alu iPhone ki he, alu trombone ki he, alu ngai ke o au ki he napa mo. O toki toho me moi, wa me foi to pai moi. Ya he ka me fai ki o fauli, o te fauli ke re pia mo ti fili me mau mau ta lori, e ta pasia ta to vai.
Kamoyai, kwa kia tuena ki me ofa ko ia me ofa ia ai ko su tu lahi. Te ko e uape, o ki sere te au tu he ka aki. O fa pa lahi ia o piwe hai. Ko ia o piwe hai ko e o ki na so na ko pata ia ia ko me api ko ia o to uape. Te ko fa pa ne o mo tunga, ko ke tulo, ko ke kuno ke to tulu tui, ko kuno ke kere ki he au piwe hai ke pai o dia. O ki nau tōu na nau tataki. Ia e pehege no kau whai ako mono pore ako. Neo ngoi kurahi, ka ko kei kunau ke o kei tūrono te i he ngahi tau koeni. Ko ki se te au e nau tuku he tawha ke pasi. Na e ki save apa ke pore ako. Ki tau te whanau i he ngahi wheitu ka ke tonu ke nau tau koei. Ko e tōu hoko pia me he pai o nia. Ko e tōu ia ai ta uafi, kore ke ta uafi, ko ki tua ki e, ki pinit pe ta, kore at whawharang lani, ka more more me mua ki loroa, ki pinit pe ta te nau ki ta uafi, ki whasi ne ta uafi, ka kone rosu pe ko ia, o mau, uno mo te kasi motou, atawa, le vreme malanga maro ki. Malo kolama kuifasi yako yako na motua kai kolama taaruma tagoe paristeni na huya kie api ako posta ubato isai kahua tol malo hai malo fakoa fai malo koa koi itu hak tahu ayah lebih kuiba ai tá aqui olha ai tá coisa então vamos lá que tá iPhone mono, olha como vai, Maria, para malola, olha, mate, Maria, oh, alô. Mari, mati. Halo, halo. Halo. Lah kamai tahu. Equipe. Ay, ay, Mari. Pawai. Como no van a mot dia tahu fitung lagi. Tapi nu hokmai tahu ma iPhone mono. Kahit iPhone mono. Kita hokmai dia. Pika tolu. Udah ko, teman udah mau lo ko fako kai tau. Mau be kemana? Oh iya. Kalau ada komono, apa komono?
meite o meu tuipio. Vamos ver que vamos ver mais tere hapa. Oe towako, oe wanoa, noa, ke tungu mahanga, te oe mabanga i wafe. Tuku oe wafe, tani maki wafe wataha. Te oe mabanga e tahave. Towako, oe wafe tatou, ke wafe tahiwa. Kalau siapa kau lah, siapa yang mau pangai tolwake, malu kita mau pangai, awak iya, ya korol tonga, malu. Osi ai talunga kon hoko tuai talunga ai ko kau ko situ oi ko tonga Malo Iyo, halo lahi. Malo lahi atu. Ye fomono malo apito. Ta DJ hoko mai be ai talunga mafana ba mehe au ko stutuku e funga mana mo ui. Tai mana usikoni tolu. O wai befo ngai talunga ia. Tai mi kono ku matematika au DJ me ko ai falongolong. Iyo, malo abito ko tau mea kawin ko. Terei, tai mai ki fasi, failonga ibe. Kawa ko tutuku. Funga mana mo ui mo na upo mai. Ke api ko fere toa. Uye ni foge, kau polisi mua. Kawai kuriako, tutuku e polisi. Kampai hai, kalakto ni rato. Kau presiden, kau kawi. Mau kita tolong kau abe. Om ye.
le rioko. Au mo vai tangata mo koi semua. Oi semua mana mo ui. Au na utola hike heni. Malo. Malo lah ya tu ke Palestin. Tapi ni kui loto malai. Ai Famaiti mo mafana. Ai fetung ngila lolo tonga. Oya piko fele ai toa. High school, if you're going. Koi ai. Koi para con nai mua. Te fua ki ma pura kololotonga. Koi kita kita hine talunga. Koi ki panga peto luafe. Te fua ki ma ya kololotonga. Hapai high school, if you're going. Ofa atu. DJ, mau pe. Tareva. Tolu o fahau ko aki be na taulunga pa na fasi pa kakato ai be airea pa me ka ufrau pa me tonga eiki malo la tu fuga o por mora te top tapu ho ka toka o la be ai api o taibi aku ko maurea ku kan seria ka fa be mau taulunga Koi waka tau mai se fini pa te mau fulau ai mau tolu. Oi awe te mau fulau. Tu to fua. Kai ke ulama. Ke sio ke ngai fulau ta faga.
tuku mua ke kafu. E kefu o kao. E o fia ho katoanga. Koe ki kāinga koe nu whorau mai me tonga iki. Nai whae nau ki whenga pāanga. Nai mea mai e pare mea. Toko ni pare mea. Sea whare area. Na pehe ki a hua ka veiriku. Koe kau. Minister. O whae nau tokoni. Nai taha mano tupu ia. Pea tuu e. Tau ke te lahi koe konstonga. O mai e nau ni mawhe. Pehe ke tonga high schoolu. O mai mo e nau ni mawhe. Pehe ki he konis kotupou. Konis takui lau. Konis sādelu. Koe nau pou mai me mo e nau mawhana i he ako. Koe mau taurunga e whaia e tahi ne pureaka mālolo, ka koe pureako ia, koe tonga high school. Ka koe kore atu ki ana veikoso, me hake ki loto. O kui hene kau ofisa ko maurunga, ek minister o ako, CEO, me kau tare ki tāko kotoa, unau mai o noa ia i tau kātua ngana. Koe teki, panga tolu mano. O kore atu. Ko koe kotoa pena ke mea mai me tonga iki, mo kataki, mo mai ki loto. Koe fasi, hiwa a wha vaya. Eska hema. Alo. Tuando e videoa, pagi modon. Ako ke ai meringa wano ka pandai kakat ono omai nanau nei moya kare o moya ka moya amalo ya se ya ko ako malo ka ai tonga modo le kau tonga ai ai mai ai ai por ako vamos vamos lá ya ai vamos mais do ako oi que tu hopo o que ai to a Alo, alo, kuamenge. Alo, ai, alo, apani kuat kato ai. Ai, ako alo toma. Flower mi tomai. Hoko atu tai mai fasi e fetu hopo. Patulo watu. Bago kore ke ufang atu e tarapatapu po mua ke aja e katoanga. Kata mua mua. Ke ufaka kato atu e kifatongia ko eni. Lawe ipe o ma lolo e aho. Ka opo manatu kere ai fai fika ma lolo. Dai mi ke te ho malanga. Va ve ki olunga, ka ke va ve ki lalo. Ka lava tu ai kakai o ma lolo. Ko kita olunga mana ke fra hoko. Ko e ta olunga ia
Ai fetu hopo o fere ai toa, wafe maua ke wafe mafitu. Pea koe ki teki, koe ki panga faafe. Koe ki tau koe ni wha more more atu kua tokolahi a kau i tau. Pea koe ki toe mai pēni. Koe mau taolunga, o tokolahi mau kau taolunga heni. Koe mau kau pai ako, ana veikoso, peset vea, Clafton latu, Elisabeth lolo mana ia, kom tupou, toko lahi taha au kiheni, koe mau kau taolunga, ukore atu, ke mufkahoko mua kau pai ako malolo. Kore atu venia pea monaua, mo mea mai kilotoni, ke tulakare i e taolunga, e fetu hopo fere atoa, pea fuake atu ia mai ako lorotonga, tua ofat malo. Iyo, kumana fasi. Mau e iri moe loka, mau kau whaia kore rei. Koe tō wako koe ni. Kani ongo ia. Koe besi o mou au. Malo amitu maa whana. Iyo, malo. Malo e whapare. Jadi dia tahu kata lagi ya ini. Aku awal ya gitu ya, kalau lu tengah, kau ini mana wako, kau ini ngai batu iya ya kau, bayar lu pakai. Wak betul ya hon, wow makau iya, kalau ngai batu iya, kalau ngai berapa, tapi ini kau DJ Malo layat. Oguheni e panga e ni mafi. O e towako e wafe ta ni ma wiloa ko kiting star. E ai na poloseki ke na wai e white pot. Ai apiako. Mau kai gia. Gia fenga mari ki ai. Ko ni mafi ko na me alfa be. Mai puri ako pa mo fana wa kololo tonga ke ao nga tu iso lau nga ifa tongia. Tama ya fasi o e towako kiting star. Mahalo. O e towako koen ko mahalo be na wa uma. Iyo. Oi, fala bilang. Malo ko ita hay na hokal miskereksi. Isa, tako e miskereksi ita. So. Oi, petung ini lain lah. Oi, wah kita ni malah. Oi, ta hay ya. Ay miskereksi ita. Ay petung apa pelan-pelan. Oi, to wako. Kawe mo lai tain. Malo ben au ki hao. Iyo. Iyo. Malo. Malo lahi. Iyo. Kita hoka tu ke fasoko koe towako tutuku ya kui koe rising star. Oi wafe tahawa ke wafe tawalu o kuheni na alfa koe panga e ni mafe luwa kotoa ia ke puliako lolo tonga pamoe whanau wakatoa ke fatungia wako anga pakoe ni koe ako koe ni koe koe rising star. Dia je osio mo kuma e mo ngawe. So wa ko ina na ha ta ta ki. Ta te roi koe. E lo ta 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 koe.
whamei te malo e whaki. E tau hoko atu. Te o kopa kore peke taho e kau koristu toko. Wike palu. Rea whika whai a whakauko atak pe nau tau olunga. E nau tau ako whakato aki a whatongi rea. Hono whika wha. Watu rowat. Oro peo mea. Ek wharangirangi. Rato tufunga. Ilo pego maa ulolo e katoa ngā. O pea ki whainga maari e nou. Toua koe ni koe paki amala siwa lai mana. O koe taimi peo ku asia e toua koe ni. O koe a honorea o koe ke te tatua la ilaia. O whanonga i e hou. O toka maari e. Koe toua koe ni koe no form teacher. Koe purea koe tonga high school e loro tonga ni. Ana vei koso. Pena iai e ne lao ba mo e puto uni. Fe mau ke mo proud ya ke mo whakaiku. Pe aku kei tau ki pe tau ako ko ia. Taxi o tau ako ko ni ko vea happy. Lilo filimone pe vai ne afi ko ia pe a honi. Kata ki ko tete ke tau lunga ko ni. O ku fuaki ia pe mo e ako lo tonga. O feu nga pe ia. Mo ki panga e tamano. Mamalo ki toa ko tau i whakaiku. Malo. Kalau via makola banga tolafe office mia banga di magiau banga tutu koe ngomana moi banga tafe ata boleh lahi banga tolafe onowa kau fula ba me tonga tabu tengo banga tolmano extended de fituao tengo ba moi banga fafe Rising Star banga di mafe Gangsta banga di mafe Pakiamala e siu i alai moana Panga e tahamano Whamalola hea tuke Ai taulunga Pangai whamei te ko taulawa Kai meni tau hokate tau polo kalama E whaiula Ai form fitu Tamai ki whewhine E ai a koristu tuku kei toia ni taulunga O mai Oa.
Kami tahu famalola I lagi Kimea folo Ba Kau fafe Ay bista kamay Ay komisyonan sila Botolo ay kau fafe Kalau semuki Kimea folo Ma ay matanga O falata O tau ho Koe mai kawaki e tau whiwhia. Whaiula. Ai whong whito e a whangalolo. Koe tai mini, kai ku te lawa ki ilo hene a ngai taulunga mawhana o kei toi mai. Ka mau koia, o toi e taurea e hua. Ka o sien ka hoko mai e taurea hono hoko. Koe tare kita e vāsila baba moi sivi. Amelia, whanau mahina. Kapi toi tau kolo kalapa o e fiafin. Ai o toi me tau rea e ua. Mamoi tau whaiwa e ua. O re lawa ia. Ai aho whakakoloani. Ari haka Malo sampai ini Malo rakyat yang patanga Oke meahin Wewi oke meahin Ini nampak Walangi-langi Bapak sinau-kau Tawangai apa iya Ayaho Katuanga Kau panga apa-apa Tahu hiwaha Kau lawai Kau wapsia katuang Mau kongkol mal Mau keresia Mari haka Kahiri bemua ai whaiwani hoko ki e rea hoko o tare kita o e wāsila pā amo i sivi o Ameria mahina e te whangahoko ai taurea hoko kahiri be ia hoko mai ki taulunga i tō wako Koi mataurea taha, kau whaiwa whakaasi, koi lofia, kalama ia, kau kātoanga, whakamawhana o e whiawhiti. Whamalolahi atu. Whameiti ko whainga maari e koinu, tau whakawhi ia i kita o e wāsila baba mo sivi Ameria whalau mahina sauri atu whamore atu Tuke whakato e rewa ai whaiwa ai tamai tangata e nau kailao
Whanau tangata ini Hong Pitu Take toia Pitungi ngila ka mai toenga Oi whanau tangata O kau tau Toi tau ni Mari ta maiki. Mari haka tamaigi. Mari pamutana pa. Oia po. Tahi po na pa. Mari. Oia. Oh. Oi, ai. Mari, kaya ngai mafana. Di ai tau fa nau. Mari. Koisi api tu tahu puluh kalama. Koi leka api tu. Iyo. Malo si fai koi ni mafan. Oh iya. Me ai kau fai wa. Panong o mai na una patotolu. Mari.
Ai kita tahu whana wako lolo tonga. O unu katoa mai ke tau tēni ti. Vai mea ono whotutu o e tau whaiwa whaos o e aho. Ke mea vitu o ke iai. Whoki mai rewa. Ke tau tēni ti e tai mini. Iyo malo kailao. Pamalola ya. Kau fitu lava, asal meiti koin. Kau ngamali koin. Tahu tu ke tare kita, orang silaba moe sivi. Amelia kolau mahina. Kene whakakato atu area honofa ki he e fiafini. Malo abito. Tapu moe fui lupe o hanga i toke lau. O tula he whakalolo o hau. Pea me ite he ahoni mohono molu malu. Eki sa alote lupe pau usala masina. Purea wahine ari o hau. Tuita taione. Fetu ngingila o ot felenite mo tafa e hau. Au whake whakatapuni. Kai apa-apa ngofua pe waka tatau. Ke tongia, he whatongia leani. Whakawhetai ki atua mafi. Koi kei pulu ene tuku. Pe tau lawe he whainga maarie o mo ui. Ke hiki a whei lau ma alali. O siu peli siliva o tau iai. Tafa e hau. O kou lau monu mo lau hokoloa. I he whainga maarie kua lawe ai. I he hoa whakakoloani. Penai tuunga nai he ha. Ai o whani fungani. Ka kua o waka wakai. Kua te fua waka lautala he katoa ngani. Mahalo koe wahea kita i hoto hapai veu. Isa ai tala. Oi ki fumaka ko whele unga. Haano sii. Whakalahi. Ki he lotu moe ako. Eki whakaafe, whakalanglangi. Kau hi koe te whakoutua whai whatongia he potu ngā we. Mahalo pe. He tamaia ne ukau he alofi e waka. O e ako ma o lungani. Ka o kou lawe pe he whatongia. Kau hi koe mahu ingo e ma i moa ako. O e kawai e o tuhapai. Moni pe ma i moa ai la a o e tolu i kuanga. Hei kai ke ulau wawa uau. He oku tapu. Pea sai pea tonga tapu ia. He ok eikisia pea mohono molu malu. Te ulea pe hoku hapai. He koi whewhine hapai veu wau. He nai hala hapai ia moha ufi. Ka koe ahoni. Kua wakai hifo ke ngai te pile mea toko ni. Kua poto a hapai ia he toe ufi. He kua ufi atai si uperi siliva. Talu hono me whatongiani. Moi kumoa ek whakakaukau. Pe koe haha whakamaunga lea. Ke whai ai e whakahoha a lea ni. He koe futau e ua fulu mani mamalo. Ai kakau i waha e mai moani. Pe kua tau me e ai he ahoni. Mohono kino i fia. Omi ai e lea me o mau ki funga maka. Ke kawe inga aki ek mawhana. Hapai High School. Kua funga mui toa e matangi. Tau la tahape. Ke mui ai whanga i lifuka. Ka pau kua funga mui toa e matangi. Pau ki kai koha matang lele ia. Koe matang kovi. Pau koe tahi hou o whaamole ai ai wholau e ni. Kai ta alunga moi poto i whauwaka. Ai kakai o hei lala fusiniu. A ene te fua mai. Ai ngahi waka lau tala moi otu tonga. Ne nau la taha ai pe. Hafo lau waka. Oku hou tu. Kai kehe peke au ke whanga i lifuka.
Koe kai mai pe tene ilo. Pea ilo pe e hea. Tafa tafa e hau. Hei kai hala ke upe he. Nai whakatawa nuku. E lika ola ai la aho no wha. Me he wafe mataha. Pea fatu fatu he matangi ne alo maalie. I kai. Nai fau mai he waha mama o fau. He waha palavu. He waha peau. Kana iai kau fau waka. De nau kāte kina hono nawa. Kai au sia tau mua ne tōwholwhola ake kuonga hono whaa. Ke hoko apia koni koe vai tawhi ha paini. Ke tawhi atu me iai hakakai. E teu ike nau alu ke ngahi ako anga ma o lunga nge. Ka nau whoki mai o whai ha mea aunga ma atonga. Tā koe whikau e ni ia. Ke api ko whele ai toa. Moi otu hapai. Whakawhe whakalangi. Pea pehe ke mātanga. Mo one ka wenga i siupeli silivan. Ko lea ai tohi whele ai toa. Whakawhetai e langi mama o pea tonu e ki i la. Nai whili ke la taha aki. Ai waka o ako. Ke au sia e hako tupu e whonua. Ai mokoi o e wha i kuonga. Ka wako tutuku. Koe matangi ne funga mui toa. Ko liwanga meli e ia. O iloa. Koe matangi o i kihe leleitaha. Kule ako. Moe kau fusila au. Kau fusila makona. Moe kau fusila malu. O i kihe leleitaha e foi one one. Malo e la taha. Koe kai whai ha mataika. Whai he pupua. Ka ko whai e kai utungaki. Ko ola lele e ngahi sivi. Moi whenga ako e ako maalunga hapai. Malo e kau i wanga. Ma ai waa sila pa. Moi waa sivi ai whonua. Hono wha wholaua. Ai otu hapai. Pea ko tauto wongo sia ai. Ai ako lolotonga. Moi whakahoko e tali kakai lelei. O ko whaka malo lahi atu ai. Fetu ngingila. Oi atu whele ni te. Malo e whita o aho. Pea ko tonu homo matapako. Hakai langi o lai a tau mua. Pea loi tonga e fia e hapai kotoa. Whele ai toa. Kau toi whakamanatu atu. Tau la taha peke au. He ko mafuri e funga mui toa e matangi. Ko kihelele i taha. Ke tuia e whanga i lifuka. Tala wanua ke toanga tau whakakoni. Pea malo e kato anga i kuna. Lewa e malanga. Mohoto tua o whātu. Malawa i te maua. Wamalahi ke rea konina e poke rea tahana e toi. Pea ine whakakato loa i pea rea koini. Ako rea na e toi ko kalalaini mo atu. Pea kone whakakato loa peai. Kai ke whai hao whai ko tāte whito mei ama. Ko kai ama i teri ai. I teri ai. Ai lau te reba mo hako e whunua. Mahalo e lea. Mahalo e whakoloa. Ko toi taimi ni ka pau ki haa. Ako i stutuku na whakakumanga o taurunga ka ko lome kina. Kono taimi eni ki mua. Pa te tau hoko atu. Kia laka tuku oi aho. Koe lofia. Mana tui vina e ki to wako na whana mai. Ka pau mo kei hena. Ka pau i kai. Pa te tau hoko atu tau polo kalama. Iyo, tau koe vena ki foi pasi ki tō wakoni. Hake tau koe te tungu tōka na whakauku mai. Ki tō wakwa. Iyo, tōku mai nau ki foi pasi. Iyo. Tulo watu tahine whawhalaklangi. Ko ula veipe, kua fuloloa mea, kai toi whewhe, koe aho pe o tue mo whiewhia. Neongo pe mau sisi, mau tai iloa, ka mau whakotua pe mui he, ko mau
Hili fia ki matohe kuto wako na esponua mai. Kai tape pe ngani he koe ka u kolismu. Kai tu peke mau Puma de pehe ki whainga maari e koe ni. Koe mau ki ofa vai pe ke whaki mai a kololo tonga. Koe ni pe e taha, koe ni masiva pe e taha. Tō wako hapai monu ia, wanoa taha no ke wanoa wowa. O ki kai ke mau kakato, kautara mai pe ho mau ofa, katoa, mai api ako. O kounga, pe maloe, ai teu tangata. Tua wha, malo. Koe lea ke whasi, taha mai pe aki koe whasi, se koe ni pe e taha. Kapawa hafasi ya tongo lereka, tuku imai. Malo. Koe ni ko fetu uto ni unau pau mai. Ke whaka te wasi nau mawhana. Ake ko kula we. Whaka mawhana o ia honi. Ki no fōi mai. Kātonga ni koe. Ko mea mata lelei. Ko malo atu ke ako lagi sikei mea fuoro. Kamai kau whakati. Tā mai whasi, oe, i tō wako koe ni unau si au mai, maa whana peke na wau mai. O pēnā kue ia hatau maa whana. E koe ahoni koe me au, e kai ke toi ni umai. Mari. Mari mai. Ia. Rapari. O mea mai. Mea mai. Jadi foto abe ko tulak si au kana mga on. O ama kato aya. Kire ako lolo tonga. Wa pitu kila. Koe kau ako. Wow, ke pas koe ko kuat. Wa se. Wa lola ni mai ko ako. Wa o suka ni mamaka mai. Oi koe ofa. Ta wa ko lolo tonga.
hai ko fuak mai he purako o mawau high school ko pangai tape o tonga ko au kei tanak ka magai talunga ai ngai toa ko koin ko faka lama mai e te fin tau programa o to be tau faiwa ko lofia o tui o wihe una ke pea whakato whai mo koe. Tānga koe ni koe whakahahano, whai. Whai te talo ni. E to kuana e toki tai ai lokia. E kātoanga o e tawa tai na. E taiwa ono wa. Koe tala noa o maari e. Koe tuturu. Ai tahine kuini o whenga o tonga. Koe la ahono tolu o kuini salote. Rea o hiwani wa mo tangani o whatukutangi pei. Elofia e koe ku tatau. O tu hapai nofo katiwalu. O kumia ai foi fada. Ke ka waka petiu kakau. Ke tu uta e i tonga. Lava beo. Panongo ne anu liri whakapapalangi. E kau matua i tonga lireka ai hiwani he taimi koe. Nāre pehe. E lofia e koe ku tatau. Lofia, oh no, I'm equal. O tu hapai no fokati walu. Hapai, goodbye. He kawaka peteu kakau. Inta boat o turinta si. Teu kumia e foi fa tapu. Looking for four stop. Kehe keu tu uta hei tonga tapu. Let me kiss tu tonga tapu. Tahine, wafalangi. Ko whaiwa koe ni, whaiwa me whai e. Holo me ho mea. Kai tōku ke whanahaka tua whetungi ngila. Ka mai a kololo tonga wa me puriak. O me kau whai a. Ko whaha ki e nau tau hi eki. Manau ofa, ke whare, oi tuinga maa. Ai hou eki oi whanua. Koe matai koloa ai hapai. O kuku kau naka be ene ofa he hou eki. Ko ngani. Ko tamurea e lau ware. Ka reo ngoi a tau whoki mai talo ke tau kātoa ngā. Teki whaiwa whanawako. Mō tolu mō mau he tā ngani. Mō mea mai ki mua ke tau hiwa, pa tau langi toa. Koi fope ai whaiwa, ko tau rea aia, tau haka he langi ko tau, ko tua tatau, ai kau whaiwa, tau me kau langi toa, kono hiwa i o taanga. Mari.
Mari Faiva. Pagua kaya tala Rofia. Vai o tu. Tuaki. O kau. Kau. Ya o hitua. Vai o Rofia pada tukua. Tapi tahu nggak lagi. Lawa ini tu amat. Lawa Lucio. Ya kita lagi. Lawa. Kalau Rofia berhoi hai. Tuaki. O tofua. Lawa ini Lucio. Fatanga. Ai punaka koi ni mana. Ay tahu apa kali. Oke, mau apa? Tahu semua. Mama begini ahyo. Oh tua aku tahu kan. Semua sih mama yang gotong. Aku tahu apa. Mau apa kan? Mau mai tahu. Ah katakan. Mari Faiva. Mau kimia, lolo, kafe, lagi ya. Tahu kali he, tahu wani mah. Tahu kok kita kok. Kita wok. Aku bang Vivi mulai tawak foto ton si mulai fai wow ibu mai foto mai pulang sama ai cinta aku fai ya foto oh gitu wow mai viva mai oh viva. Hiki tau viva. Hiki. Yang ayah ni kau si tau kata lah. Hiki. Orang mau mai. Haka beku viva. Lawe. Oh iya. Si orang ini kini mai dia. Saya tak harap melelai. Mari. Ini mana wa? Mari Faiva. Kahili pe ai Faiva. Kata ke me ai fuai pe. Mo to mala hena. To fakado atu. Aerea. Kaos. Ahon. Papong ayah kali kita. Oke pengawe aku. Iskeriok. Axe to white. Kaila. Mari. Oia fok. Mano fa palang vai fare aqui. Mari. Veja pai. Io,
tapu. Iyo. Mari. Ifo lah itu kami tau katoa. Kotau ya elangi. Mari. Allah. Atau ulo mai lah. Mari. Wagdai. Are dia tahu kan kamu? Oh, gua katong. Oh, mau mal, gua tahu fifi ya. Ah, tahu fifi ya. Lama dia tahu tu. Kahela mo apa yang lo kundi lo bertuge. Oh iya. Stay tomatapu ai kau beau. Mari. Mari haka. Hiki tau hiwa. Oh. Taimi pun lagi. Mari. Katagi kau lagi tua. Tadi kita hiwa ko. Kita singke hokomai. Oh iya, ini, apa yang kita hanya berhok? Wait, wait. Marilah. Oh iya, pihak kita ini tak mau tahu hilang dulu mah.
Iko to mapafi. Kwa mo tau tolu he katoanga mamaluni. Tamo e fafalang e ho. E salote lupe pau. Tamo e ignista leo e ako wakawe honorable wakameliku. His Excellency Brodie Sinclair, the New Zealand High Commissioner to Tonga, Kaylin Finlay, the representative from New Zealand High Commission, Tamo ko wana hapai pita tau fatofua, la tutufunga, a whake whatapuni ka hufangatu, whakatap ka kato ko kamata ke kato ngani, ka whakau kato ka whakamalo. Whaftai kei alo whalangi, o mi kitau kau whakataha e katoa ngai, ai ua ni matau, o no whakatu o yako ngani. O manatu i pē, wafe mātaha, tūtūni he potu ngā wei te au, e urere ki wawau, whaku whatongi ai. Fifo a kau i peko haha pīkinga, ki haa paini, ku haa paini na te kei, ke u ngā au e tō tahai. Ka koe tupu pei haa paini. Wafe mātaha, wahakoanga me i ofisi, ke ri maha fukawa, ke hufi aki, a haa pai hai. Pe au heka mai he olo mahako kufononga ki Tonga, hifo mai mo fukawa heni, koe ku kaunga ia, ki he hiki mai ki heni. Ti sema, waf mātaha, kau mai olo waha, pe au hawai mo kawa, na e whakahoko aki, a hono hufi, o e apiakoni. O whafofoka i atu heni, e ki minister ako mo ngā we, potu ngā we ako, pure ako, kau whai ako, whetu ngingila, kau maa whana wako, e ako marunga a hapai, e mau whamaro loto honga ia moni, e te koe, e ki salo te lupe pau, kaione, koe whawhalang katoa ngani, i o lau maarere rei, ke mea mai, i kau whataha mo kumau tolu, i he maalari, e au sia, siuperi siliwa e ako ngā, o ku lau kau ai o tu hapai, ai o tau ofa ai, na mau tau tapatu i he feitu una, he feunga mo mau ai wai, ia koe tupu tonu, i la hono wha o Tonga, a koe ne mai moa o laini, a pia koni. O ku tau ho maurangi, ia ko tau e langi a ho mea he ni. E kai ngā loia ia whetu ngingila o te wherente, a mai whanau lo Tonga, o siupe siliva, o ia ko angani, ne tau kau whataha, mo i wheitu una e kato angani. O tau aho e ko whakahala whanonga, ko whakaholo tala noa, e kone toe o whongi, i he manatu, ko mala e rea e tohi, ko misi umeia, ko tauhi ai kamataanga, o e tohi, mo e lau tohi he o tongani, o kamataanga eni, o e huelo, o e whakatua merie, e he akenga whoou, o e poto mo i lo, o tai maari e ai, ai o motuanga o wha. O rea ai tohi, i where ai toa. Seuke, o e ahone puri, ai whakatuputupurangi, e a tuula i toluafe, ai kisuafi, ai tuki o e wha i kua ngā, o e ahoni, o anu he rerei, ai foi one, na i hange ka masiva he rerei, haleluya, o monu ia eni. O kore whamore atu, ka ene whalang, a goiai ha mawha whotunu. Ui kai tuha, moho amanaki, kore whamore atu, manatui, ko e tau kātoanga whakamotu eni. Kia moni, ai kananga ko kamata ke o ngona e kātoa ngani. O ai hoha, don't worry,
pihak bai. The New Zealand High Commissioner Mahalo Aupito for your generous donation towards the repair of our school hall. A gift